Ku na hosi Py Ribungwani, ku na hosi Manghove, ku na hosi Mdzono, ku na hosi Xihima. Sweswi lawani ku mi tihosi timbirhi, a ni kombela ni ta mi vonisa xandla xa mina ku ri i mani namuntlha xa ka Xihima. A ni n'wi nyiki xikipa xi mbala, nga ku wa ti fihla na yena, ni ta za ni xi teka phela. Ni kombela Ringo a ta haleni kusuhani, ni endlela ku ri na loko ni nga ri kona Ringo a endla ntirho wu ya mahlweni, hikuva mina se ni president a nga kona, ni ri U kona. U lava ku ya xi advertise le ka Diza, swi na mhaka swona leswaku va tikhomisa va ta swi vona. Se ni nga ku va muti xirhami zitha hi ku angarhela, rifo ri kona, rifo ri tshama ri ri kona, kambe ku na marifo man'wani lamo famba vanhu va didlimeta vanhu. Se hina timhisa hi swi lavi, a hi lavi ku lwa na misava. Misava leyiwani ku na yin'wani yi nga vulavula yi ku a hi se lava ku dya, kumbe a hi se lava ku dya munhu, phela na mina na dyiwa. Se a ni kombela ku ri hi nga didlimetani. Xa vumbirhi, a hi kombela ku ri n'wina vaakatiko hi ku angarhela hi nga ngheneleli swilo swa rifu ra ka hina. Ni ri loko ni file ni file, mi nga lavi ku tiva ku ni dlayiwa hi yini, that is not your comment. Na hina timhisi is not our comment. Hina vo hi byela ku ri Jovico, byela timhisi ta wena mi ya cela mi akela, i wo ntirho wa hina lowo. Swo nghenelela mimitini ya vanhu ku ri u dlayiwe hi yini, u endlakale yini, ha ya ku ri nkarhi wa Xikwembu. Se wa u nga xi byelangi Xikwembu ku ri a nga fi ke? No vula ku na n'wina vafundhisi mi nga toloveli leswaku ri xin'wana na xin'wana i Xikwembu. No, Xikwembu swin'wana is upset. Phela lawani na rizondho, Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi xi ko xi rhumela n'wana wa xona a ri swakwe. Swakwe ni vula ku ri a nga tangi ku fana na hina. Hina hi mamile na yena u mamile, swi vula ku ri Xikwembu xi endle vuloyi byo saseka. Xikwembu xi loya kaya, xi loya na Adamu, xi loya na Eva. Namuntlha hi tele hikokwalaho ka vuloyi bya Xikwembu. Se na hina a hi loyeni. Loko mi nga byi tivi vuloyi, ni mi nyiki xikombiso, ni ri Xikwembu xa loya, xi loyi dyambu, i vuloyi swilo sweswo. Dyambu a ri bohiwangi, xi loya na tinyeleti na n'weti, xi loya na misava, xi loya na mati, ku ri hina hi ta kota ku tshamiseka. Xi hi nyika Yesu Kreste, loyi hi nga ta pfumela ka yena, hi nge he fi, hi nge he lovi, hi nge he vabyi. Na n'wina tisangoma kumbe n'wina tin'anga, a hi kombela ku ri munhu loko a ti a ta ku a ta ku kombeleni ku ri mu n'wi horisa, mi nga n'wi hlahluvi mi va byela vanhu ku ri u dlayiwa hi hani wa yena, u dlayiwa hi mani, swi ta mi nghenisa khombyeni. N'wi hlahluveni mi vona ku ri u dlayiwa hi yini, mi susa lexi a xi nga n'wi dlaya a hanya. Na le health center va nge voni ku ri u dlayiwe hi mani, va ku nyika tiphilisi u nwa u hola. Se tin'anga na n'wina tisangoma dyondzani swilo sweswo, hikuva va ri n'wina mi loyaka na n'wina mi tlhandlekalaka vanhu ti mandla. Ni vula mfundhisi, mfundhisi u kona, va horiseni mfundhisi, ma swi tiva rito ra Xikwembu ma ri tiva, va tlhandlekeni mavoko. Lava nga pfumeliki mi nga vi na mhaka na vona mfundhisi, va tshikeni. Mina ni president ni te na fa, kambe a ni lavi ku ri mi ni dlaya. Na sweswi a ni dyi poison, mara Yesu a ku i-i, Yesu a ta a ta yi dya, yi dya a fa pfuka, mina ni hola. No vula ku ri Yesu u fi a tlhela pfuka, mina loko no fa ni nge he pfuki. Se a hi pfumeleni ka Yesu. Yesu na matimba, ende Yesu u na tintswalo, ende Yesu wa swi kota ku endla swilo swi endleka. Se va ka xirhami hi ku angarhela, ni khensa na Jomo. Loko ni ku Jomo no vula ku ri a ni n'wi deleli, vito ra yena i Jomo, mara mutini wa yena ni ta fika ni ku papa mani, papa mani, no vula ku ri lawani ku owna mina Jomo. Ne le xikolweni loko ni ya na titsongahata, mara lawani no u Jomo sweswi. Hambi vana va vona va ku why Jovico a delela papa, i papa wa wena mara i Jomo. Se na n'wi khensa Jomo, hikuva swilo leswiwani a swi tsandza nkarhi loko wu karhi wu famba, swilo hi timhisi yini yini na yini. Se Jomo u swi zamile ku ri a nghenelela ka swilo swa civic, a ku no n'wi tshikeni hamba jamuka, mara ku heteleleni mi ta ku mpela a ku ri hosi ya timhisi. Vona namuntlha va ri yini, va ri ha hi dumile, mara ni ngheni hi thyaka lawa. Jomo a va byela a ku no n'wi tshikeni, u huma Joni, changa xa yena is up to look, up to look. Na khensa Jomo, na mina ni ku khensa u karhi u hanya, Xikwembu a xi hi nyiki matimba. Mina loko ni file na kombela mi nga ni byeli ku ri hey a endla yini, ni byeleni sweswi, mi nga ti mi ta kotisa vatswari va mina, va ta mi vutisa ku ri se hi endla yini manje, a ni ri file, ni byeleni va xava. Ende swo tala a ni holi mina lawani. Na loko ni nghena ka diza wo twa va ri u nwa bya njhani, ni ku hayi lebyi va ni xavela. Se timhisi ti ri na wona n'wina, timhisi ta Mugqivela. A hi kombela ku loko hi fika kaya leri a hi hlonipheni matende lama ya nga kona. Ku na lava va nga tsaheliwa, va tshikeni va hangalaka, mi ta sala mi dya. A ni ri wa munharhu va mi nyikile tende ra n'wina. Se namuntlha is a public funeral, ende na sweswi nyoka ni ri yi pfukile. Ni ri e a swi fani na leswiya COVID, leswiya swa COVID a hi lahla hi vo 2, hi 3 ku sungula program, hi 4 o'clock va ku timhisi leyi a ri se huma dyambu, nyoka ya ha tele futhi. That is why kuma vanhu se va ku yebo a ri voni no mi nge ni nga heti nkarhi, hikuza vo tala va ri ha ni heta nkarhi, a ni heti nkarhi. Loko hi suka lahawani, a ni kombela ku ri loko mi nga ni voni, ku na laha ni sungule ku famba lavaya, ku famba lavaya hi wa munharhu. Loko mi nga ni vona mimitini ya n'wina, ni ri ni hetelela na sirha leri hetelelaka amakumu. Se a ni ri ka sirha leriya ra ka Balati, hi rona ni nga hetelela ka rona. Se a swi vitani, mina ni tirhela tiko hinkwaro, vito ra matimba ra Yesu wa Nazareta. A hi nge amen.